bereng hamma ali akadungan nak pinalang madugaran akak kabinatuan akak ugamo di tanah los ihukum madugaran hamulamun doho gicang nirohay mauliati marjibata nongkok lakon hapolinon ibarita nonguli nagatai halota napasian tabigi malituki napalimama hadiron yaitu ibana mahembato kata langit sobo diberibe ibana mengulang-ulangi ada air na pabinjang uretada do dibahe kata ombur merdalan do ibana di atas manggung di alogo ibana mambahe kata alogo seruanna api na berjimbur-jimbur bahen perhaladuna Numa di pawajah ibana tanah on kebakka ujahanna asa unang lalu-lalu asaniling lelita jalanin nado hamek meto do iya watu holang na pusok kubo patida akamarkan si Jakko dohot manukuyo mula akapasi siap Israel numa muleon ho bahet panondang di akaparbegu gabi perhitian Rodi ujung di tanah Songonondo hatani Jakoba ditiki parasian aman lusmo jala diari hatua menau mangupiro jalau mangarapatiho jalau mambaino kadi bangsu Songonondo hatani Jakoba ditiki parasian aman mangalusiho jala diari hatua nau mangarapatiho jala awan mangarapatiho jala awan baino gabe bangso perjanjian pamileo tanoi martalihon aka pertalian katarulang Mando tuakan akan rate Tuhan Mahamud tuakan aliha holomon Roh Mahamud Tuhan orangan Nasonang-sonang masih jadi panahan di akadalan jala jupang masih dah mengeluarkan nak salut akar dia Yesaya Parusia ayat 10 Gamale manang mawas nasuda Gamangunai mau manang masinari itu nasuda Ai para siloha nasuda manugio nasuda Jala ditubuh nasuda ulang pun ayat muat Yesaya Parusia ayat 11 Jala bainu masalur akaduluku gabedalan nahamno Jala matiku akadalaku Yesaya 49 ayat 12 Idama nadebaros yang nadau jala idama nadebaros yang utara do siang laut jala nadebas yang tanah sini Yesaya 49 ayat 10 marulupuluk mengawali jalan dalam hari yang mau kanon panian masorang marulupuluk kamu hanya kanon Ainuma dia punya bangsona jalan nunga masih rumana tiap tanah